Nah, hadirin dan hadirat, bila bercakap tentang ibadat pula, kita kena yakin ibadat ada 4 macam. Ada namanya ibadat hati, ada namanya ibadat lidah, ada namanya ibadat badan, dan ada namanya ibadat harta. Semua jenis ibadat itu mesti ditujukan kepada siapa? Allah sahaja. Allah sahaja. Tak boleh kepada yang lain. Bagus juga Ustaz sebut di sini apa yang Ustaz sebut pagi tadi di Dewan Bahasa. Hadirin dan hadirat, hikmah adalah sesuatu yang sangat tinggi nilainya. Bukti hikmah ini sangat tinggi, tolong ikuti ayat 269 Al-Baqarah. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsira. Allah memberi al-hikmah kepada siapa orang yang dia kehendaki. Sesiapa yang diberi oleh Allah hikmah, bermakna ia telah diberi khairan katsira, kebaikan yang banyak. Apa makna khairan katsira? Kebaikan yang banyak. Khair, kebaikan, katsira, banyak. Sehingga kata ulama tafsir, banyaknya kebaikan yang terkandung dalam hikmah itu melebihi dari dunia dan apa yang ada di dalam. Karena Allah menyebut tentang dunia pada ayat lain, tolong ikut, wa mal hayatud dunya illa mata'un qalil. Tidaklah kehidupan dunia ini kecuali kesenangan yang sedikit. Mata', kesenangan, qalil, lawan dari kasir. Apa makna qalilun? Sedikit. Allah sebut dunia ini, punya rumah ke, punya kereta ke, punya pangkat ke, punya dusun ke, apapun yang kita miliki, itu dalam penilaian Allah sedikit saja. Wa mal hayatud dunya illa mata'un qalil. Ayat lain pula, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidaklah kehidupan ini kecuali kesenangan yang memperdayakan. Ada harta, boleh tak harta memperdayakan kita? Nanti menang dalam pilihan raya, lalu dapat status sebagai YB dan betul tak itu boleh salah-salah memperdayakan kita bila salah bawa? Betul tak? Itu maksudnya. Yang jelas Allah kata dunia ini adalah mata'un qalil. Sedangkan hikmah pula Allah kata dia adalah khairan qalila atau katsira. Hikmah pula bila kita perolehi, dia adalah kebaikan yang banyak. Atas dasar inilah ulama tafsir menyimpulkan, bila seseorang itu telah mendapat hikmah, bermakna itu lebih bernilai dari dunia dan apa yang ada di dalamnya. Dapat faham tak? Sebab itu semua kenyataan Al-Quran kita kena yakin. Nah, sekarang jadi pertanyaan, apa itu hikmah, Ustaz? Hikmah ada 2 macam. Hikmah ada 2 macam. Ya Imah, dekat-dekat hikmah, Imah punya tuan rumah ini, Rahimah.
Hikmah ada berapa macam? Dua. Pertama namanya hikmah ilmiah. Yang kedua namanya hikmah amaliyah. Hikmah ada berapa macam? Dua. Hikmah pertama hikmah ilmiah, iaitu hikmah yang berpaksi kepada ilmu pengetahuan, knowledge. Hikmah amaliyah iaitu hikmah yang berpaksi kepada amal saleh, amal. Amaliyah amal, ilmiah ilmu. Ustaz buat contoh. Macam mana Allah mahu umat manusia memiliki dua hikmah ini. Ayat 14 dari surat Taha. Ayat 14 dari surat Taha. Surat Taha ayat berapa? 14. Coba dengar dan ikuti firman Allah kepada Nabi Musa. Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni. Allah berfirman kepada Nabi Musa, sesungguhnya aku adalah Allah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan aku. Oleh sebab itu, sembahlah olehmu akan daku.